Ahora le voy a dar los ingredientes para hacer el flan de fruta. Now I'm gonna give you the ingredients for the keto fruit cheesecake. 1/4 taza de azúcar. Yo utilizo esta. 1/4 cup of this sugar or whatever diet sugar you use. Una barra de 8 onzas de cream cheese, 8-ounce cream cheese. Una cucharada de canela, 1 tablespoon of cinnamon. Una cucharadita de sal, 1 teaspoon of salt. 1 envelope of vanilla. Un sobrecito de vainilla. Usted puede utilizar la vainilla que a usted le gusta. Si es en líquido, échele una cucharada. 1 can of evaporated milk, leche evaporada. 5 huevos, 5 eggs. Now we're gonna start with the fresh fruits. 1 cup of blueberries. 1 cup, una copa de blueberries. 1 cup of strawberries, una copa de strawberry. 3 slices of pineapple, 3 rajaditas de piña. Estos son los ingredientes de nuestro pie que vamos a hacer, pie y flan. Ahora vamos a comenzar. Now we're gonna start doing this. We're gonna use a blender. And in the blender, the first thing we're gonna add is the 5 eggs, los 5 huevos. Eggs. Los huevos, la azúcar, the sugar. Deja la tapa por ahí. La tapa por ahí. No, no, deja la tapa por ahí. Le echamos más carnation y ahora le vamos a incluir el cream cheese. Now we're gonna include the cream cheese. Este es bien fácil de hacer. Este pie es bien fácil de hacer. This is a very easy kettle fruit cheesecake. No sé dónde tiré la tapita, pero vamos a utilizar esto por ahora. And the vanilla. Le echamos la vainilla ahora. Mix for 5 minutes. Mezclar por 5 minutos. Rapidito.
esto para aquí al lado. Cogemos esto y la mezcla. No sé si fue que se me abrió. Vamos a echar la mezcla. Esta mezcla la vamos a echar aquí. We're going to put all this mix in here. Ay, se me fue algo ahí. Este pay, este flan es bien fácil de hacer. Se me arrambó un poquito ahí, pero eso no importa. Ahora, ya tenemos nuestra mezcla hechecita. La prueba de sabor. Un poquito. Riquísima. Está sabrosa de todo. Ahora es que le vamos a echar la fruta. Now is that we're going to add the fruits. All the fruits. This is all fresh fruit. Estas son frutas frescas. Para el lado. Ahora mezclamos todas estas frutitas así. No la podemos ponerla en el blender porque no la queremos barata, queremos que queden en pedacitos. We do not put the fruits in the blender because we wanted to keep them in big pieces. Vamos a echar la batidora para el lado. La batidora para acá. Que ahora es que viene lo bueno. Yo voy a utilizar este molde. I'm going to use this mold. No lo pongo en baño de María. En 350 por una hora y lo chequea. Si está bueno, para afuera. This is the way, this is the mold that I'm going to use to put in the oven. This is my mold. Ponemos toda la mezcla aquí adentro. Mire qué rica se ve esa mezcla. La mezcla quedó internacional. Riquísima. Ya mi horno yo lo tengo en precalentado, my oven is preheated in 350 for 1 hour. Just like this. We don't put no water underneath like some people do. No, I'm going to do it just like this. No baño María. Así mismito en el horno. Para el horno. To the oven. Ya mi flan de fruta de queso está hecho. My fruit cheesecake is done. Mire cómo quedó. Se ve azulito. Mire qué cosa rica quedó esto. Sin baño de María, sin nada. Ahora lo vamos a picar. Para verlo cómo quedó por dentro. Now we're gonna cut it to see how it came inside. Y quedó riquísimo. Mire cómo quedó este pay. Usted sabe que el primer cantito siempre. Mire cómo quedó este pay por dentro. ¿Y sí? Vamos a probarlo. Probar este pedacito. Este pedacito que se quedó ahí. Y está, mire, jugosito, mire. Mire, está jugosito. Look how delicious it came out, the blueberries. Oh my God. Oh my God. Rico. You gotta try this recipe. Ustedes tienen que tratar, mira. Quedó de color de blueberry. Oh my God, qué rico. Trátelo. Pruébelo, miren qué cosa rica. Delicioso. Esto es un flan de fruta. This is a fruit cheesecake. Delicious. Espero que les haya gustado mi receta. Perdonen que tengo la boca llena.
Espero que les haya gustado mi recetita de hoy. Denme mucho dedito, compartan, que Dios me los bendiga. I hope you like my recipe from today. God bless you. Don't forget to share. And a lot of thumbs up. And have a good night. Lots of blessings.